Okay, you can turn your book to page 65. So once again, good morning everyone and welcome to my class. We are starting our class now. All right. So today we are going to study grammar books. We are using grammar book as well. And we are going to study past verb to be. Now past verb to be. เราจะเรียน verb to be ใน past เราเรียนแล้วว่า verb to be ใน present มีอะไรบ้างใช่หรือไม่มี is am are เนาะมี is am are อย่างที่บอกว่า is am are เนี่ย they have got several meaning in Thai language is am are เป็นอยู่คืออายุมาจากใช่ไหมหรือรู้สึกใช่ไหมซึ่งแปลว่าเราจะใช้ตัวนี้เพื่อบ่งบอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนตอนนี้เรารู้สึกอะไรตอนนี้เราอายุกี่ปีอะไรพวกนี้แต่ but when we use past verb เนาะ verb to be in the past เรากำลังพูดถึงว่าเมื่อก่อนเราอยู่ที่ไหนในอดีตเรารู้สึกอย่างไงเมื่อ10 ปีที่แล้วเราอายุกี่ขวบโอเคไหมทีนี้ verb to be ใน past มีอยู่2ตัวนะ very simple was and were นะ was and were was and were ก็แปลว่าอะไรแปลว่าเป็นแปลว่าอยู่นะแปลว่าคือแปลว่าอะไรอีกเป็นอยู่คือแปลว่ารู้สึกเหมือนกันแปลว่ารู้สึกเหมือนกันนะรู้สึกหรือแปลว่าอายุก็ได้อายุหรือแปลว่ามาจากก็ได้เหมือนกันนะแต่ we use was and were talking about the past นะ65เราจะใช้ was and were talking about in the past time เนาะเราจะใช้สิ่งเหล่านี้พูดถึงอดีตมาดูกัน was and were แปลว่าเป็นอยู่คืออายุมาจากหรือรู้สึกเนาะ was and were as you can see here the subject I he she it we use was okay we they you we use were จำง่ายๆว่า1คนใช้ was มากกว่า1คนใช้ were okay was and were one subject or a singular subject we use was a plural subject we use were more than one people we use were a plural subject มาดูตรงนี้ I he she it we use was all right we they and you we use were okay let's have a look here let's have a look here was and were I was happy yesterday I was so happy yesterday เมื่อวานนะเมื่อวานที่เชื่อรู้สึกยังไงที่เชื่อรู้สึกยังไงเมื่อวาน I was happy yesterday เมื่อวานนั้นที่เชื่อรู้สึกมีความเนาะthey were sad they were sad yesterday พวกเขานั้นรู้สึกยังไงเมื่อวานรู้สึกเศร้า He wasn't happy yesterday เมื่อวานนั้นพวกเขาไม่ได้รู้สึกอะไรไม่ได้รู้สึกเศร้า We weren't happy yesterday We weren't sad yesterday เมื่อวานพวกเราไม่ได้รู้สึกอะไรรู้สึกเศร้าเนาะ Was he happy Were you sad เพราะฉะนั้นเราจะใช้ was และ were ก็ต่อเมื่อเราจะใช้กับบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นอดีตนะสรุปอีกครั้งหนึ่งรอบสุดท้าย I he it we use was you we they we use were okay let's practice here นะ let's practice here ครับมันนี่มีในหนังสือใช่ไหมครับยังไม่มีครับthirsty after game นะรู้สึก
รู้สึกกระหายน้ำรู้สึกกระหายน้ำหลังจากเล่นเกมเมื่อวาน I ใช้ was หรือ were What I we use was over กลับไปดูใหม่กลับไปดูใหม่กลับไปดูใหม่ I ใช้อะไร I ใช้I อยากจะบอกหนึ่งคนใช้ was หลายคนใช้ were ซึ่ง I กี่คนครับ I หนึ่งคนต้องใช้ was เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งนี้ตอบอะไรเอ่ย I I was thirsty after the game นั้นฉันรู้สึกกระหายน้ำมากหลังจากเล่นเกมเสร็จไม่มีในหนังสือแต่ถ้าจะเปิดหนังสือหน้า65นะ because of that horror movie นะรู้สึกกลัวหลังตอนที่ดูหนังสยองขวัญมาเมื่อวาน she เราใช้อะไร was over she was scared she was scared because of that horror movie very good ถูกต้องthey wasn't or they weren't ประโยคปฏิเสธ they were หรือ they was they were นะแต่ประโยคนี้เขาให้เราสร้างเป็นประโยคปฏิเสธกลายเป็น they weren't at home yesterday เมื่อวานเขาไม่ได้อยู่บ้านนะถ้าจะสร้างเป็น if you want to form a question you have to start with was or were นะ for example he ใช้ was หรือใช้ were was he happy was he happy yesterday เมื่อวานนั้นเขารู้สึกมีความสุขหรือเปล่านะครับ number 5 it was or it were it wasn't very good it wasn't rainy last week it wasn't rainy last week okay number 6 we were or we was we were late for the movie this one is a question so we have to start with was or were they we use was or were they excited for the party were they excited for the party very good number 8 he was or he were he was noisy in the library on Monday เมื่อวันจันทร์ที่แล้วนั้นเขาเสียงดังมากที่ไหนที่ห้องสมุด I was or I were I was but this one is negative sentence you have to put wasn't I wasn't at school yesterday it was Sunday เมื่อวานไม่ได้อยู่โรงเรียนเพราะว่ามันเป็นวันอะไรวันอาทิตย์วันอาทิตย์number 10 this is question so we use was or were we quiet at the library ตอนที่เราอยู่ห้องสมุดกันนั้นเราเงียบกันหรือเปล่าthis is was and were นะวิธีการใช้ was และ were นักเรียนเห็นสกรีนทีเชอร์ใช่หรือไม่เห็นใช่ไหมเห็นทีนี้ทีเชอร์ให้พวกเราดูวิดีโอนี้และช่วยกันตอบว่าใช้ was หรือใช้ were โอเค are you ready Yes, it you want Yes, I am. you want this one or this one first one or the second one I don't know. okay let's do both นะเรามาทำทั้งสองกันwas และ were นะแปลว่าเป็นอยู่คือแต่พูดถึงอดีต
They was or they were a hat on the table a hat คือหนึ่งใบใช้ was หรือใช้ were หนึ่งใบ There was a hat on the table นะthe cards on the table เห็นไหมมี cards มีกี่ใบ one two three four มีสี่ใบใช้ were they were on the table correct next they was or they were a boy at the door correct the birds was dead or the birds were They was the man's hat was bigger or were bigger were bigger the man hat ก็คือผู้ชายหมวกของผู้ชายคนนี้กี่ใบเขามีกี่ใบเขามีกี่ใบเอ่ยมีหนึ่งใช่ไหมมีหนึ่งใช้ was over because we are talking about the man's hat not the man's and the boy's hat เราพูดแค่คนเดียวว่าเป็นหมวกของผู้ใหญ่ผู้ชายผู้ใหญ่คนนี้ไม่ใช่ของเด็กผู้ชายและผู้ใหญ่เนาะแค่คนเดียวก็คือคนนี้คนที่คนโตนี้ the man's hat was bigger หมวกของผู้ชายคนนี้ใหญ่กว่าของเด็กเนาะใหญ่กว่าของเด็กห้องรกมากเลยเมื่อกี้ห้องคนรกthere was many pictures on the wall They were many เพราะว่ามีรูปกี่หลายรูปใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหลายก็ต้องใช้ were ก้อนฮาเลยหัวโล้นจังติดมันใส่คุณง่าย they were juggling or they was juggling They were juggling พี่ชาจูครับบ้านของเขานี่คนรกเลยปกติครับติดอะไรนั่นน่ะโทรศัพท์ the man was or the man were ดูมีคนโคตรเยอะเลยนะ the man was or the man were trying to have fun with the boy What? Yes, because one man, not one man. The man was trying to have fun with the boy.
His eyes was blue or were blue eyes you have two eyes so was or were Wow. Okay. were because you have eyes his eyes were blue okay many things on the floor many things on the floor ของ was บ้านรก or แล้ว were there were many things on the floor no they were happy in the end or they was happy in the end They were happy. They were. Correct let's do the second video of this now let's do the second one was and were okay was and were Hey, everyone! Listen, gather up. Okay, I saw a monster. It came at me from out of the sky. It made a sound like. And then bam! And that's when it scooped me up, and I was like. Then I saw it. A mythical creature I had only heard existed in legend. The human was over under the parachute. Was under the Yes, correct. Was because the man, the human, one human, no? In legend. Look at your small foot. Oh my gosh, it's a small foot. Come back. Yeah, I did. No, I did. ที่เชจูครับมันคือเยติใช่ไหมครับ อะไรนะครับ มันคือเยติใช่ไหมครับ หนังใช่ไหม มันคือเยติใช่ไหมครับ มันคือเยติ The monsters were or was met with the news. Monsters, not only one monster, many monsters. So they were or was. Were. We believe you. Nietzsche? Welcome to the SCS. Stands for small but ที่มันมีภาพด้วย Proof of the Smallfoot's existence. Behold, the scroll of invisible wisdom. Imagine the amazing stuff they put on here. This proves nothing. He wasn't. Which one is correct? Surprised with the object. 1, 2, 3, 4. He ก่อน he ใช้ was หรือใช้ were he ใช้หนึ่งคนใช้ was แต่เปลี่ยนเป็นประโยคปฏิเสธเป็น wasn't สะกดแบบไหนจึงถูกต้อง number 1 number 2 number 3 and or number 4 ตัดข้อ 3 กับข้อ 4 ออกเพราะว่าใช้ were ผิดใช่ไหม number 1 or number 2 then number 2 wasn't สะกดแบบนี้นะ was not right นะ next I know what I saw. Prove it. ตกเร็วไปแล้วตกลง
ไง ลูกบอล จิ้วเลยบูจี้มันสปินได้ดาวเลยเมื่อกี้ Holy wildness! ดูอะไรนั่นน่ะ put the words in order ให้เรียงประโยคเหล่านี้ให้ถูกต้องอะไรขึ้นก่อน ไอ้ได้ตึก was what in in of human place or place human yes he was in front of place no yes yes I should introduce myself. I'm were the boy astonished or was the boy astonished was Oh, look at you. You're adorable. Small. Nothing. Like that. Let's go. The world is a mysterious place. อันนี้คืออะไรคะทีเชอร์ Just discovered one of those daring enough to look. Marvels like the creature I had only heard existed in legend. put the words in order put เพื่ the อปัก words in ธง order แทงเท้ายายตี The boy. Huh? the boy Boy. hey, what again watch again The world is a mysterious place. ทักษะเนี้ยจากที่ผู้ชายคนนั้นน่ะเผลอปักธงแทงเท้าใส่เยติอ่ะจริงๆนะธงเท้าเยติซะงั้นน่ะก็แหกปากปั้นเลย ในประเทศเดียวนะก็เป็น เนี่ยมันโดน ประเทศ เท้า เดียวไงเขาไม่ตุกยางเดียว โดนเท้า the boy and หัวใจ monster were Not happy. and the monster were not happy Not happy. it can be the monster and the boy อันนี้ถูกนะถูกเหมือนกันเนาะมันได้ทั้งสอง Monster straight out of your worst nightmares. Wild eyes and a hideous face and feet that were amazingly, freakishly. Oh! It's a terrifying creature with perfect white teeth. He was or he were telling the story with What? act- He was. he was Yeah. And breath smells all minty fresh. And the only hair it has on its entire body is on the top of its head. Wow. Okay, we can do the little monsters were or was shocked with the story Was shocked. What? were shocked now were shocked with the story Stop it, Eagle. You're scaring them. Hey, don't be scared. It's just a story. Everyone knows that the small foot isn't real. Or is it? okay was it real or were it real it Was. ใช้ was หรือใช้ were was now was it real Oh, that's nice. Real nice. Way to scar him for life.
Okay, very good, guys. You have done a very good job. So, นั่นแล้วเมื่อกี้so verb to be in the past. To be past tense. Okay, verb to be in the past tense. Affirmative. Affirmative. I was. You were. I was, you were, He was. he was, She was. she was. Teacher, may I go to the toilet, please? Yes, you may. It was. Affirmative. Affirmative คือประโยคบอกเล่านะดู We were. We were, You were. you were, They were. they were. Negative. ประโยคปฏิเสธ I was not. I was not. I wasn't. I wasn't. You can say I was not or I wasn't. You were not. You were not. You weren't. You weren't. He was not. He was not. He wasn't. He wasn't. She was not. was not or She wasn't. All right. It It was not. was not or It wasn't. it wasn't. Okay. Negative. We were not. We were not. We weren't. We weren't. You were not. You were not. You weren't. You weren't. They were not. They were not. They weren't. They weren't. Interrogative. Interrogative or question นะประโยคคำถาม Was I? Was I? Were you? Were you? Was he? Was he? Was she? Was she? Was it? Was it? นะถ้าเป็นประโยคคำถามให้ขึ้น was และ were เป็นตัวนำก่อนนะ Interrogative. Were we? Were we? Were you? Were you? Were they? Were they? This is interrogative นะ We use was and were to talk about completed activity in the past นะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่เราทำในอดีตหรือรู้สึกอะไรสักอย่างในอดีตเช่นเมื่อวานเราไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนหรือเธอคนนี้ไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนเนาะ She wasn't at school yesterday She wasn't at school yesterday เมื่อวานเนี่ยหล่อนหรือเธอคนนี้ไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนเนาะมักจะมีอะไรในประโยคเหล่านั้นนักเรียนถ้าใช้ was และ were เนี่ยนักเรียนมักจะมีคำว่า yesterday last week last month or last year or you can say year in the past in 2013 in 1993 no in 2000 it depends word in the past ทีนี้เราจะมาต่อกันสัปดาห์หน้าเนาะเรื่องการใช้ verb to be was and were so far have you got any questions มีคำถามอะไรไหม No questions.